Oke, dunsanak kasadonyo, awak ko kasado punyo pacar kan. Punyo pacar. Jadi, ko tips dari ambo, kalau awak pacaran, awak sabagai laki-laki ko harus mangalah. Iyo, mangalah. Janlah bagaluik-galuik juo. Ndak usah bagaluik-galuik. Iko bagaluik-bagaluik tu sabanta, tu bacakak jo karajonyo. Alah. Tu kan. Jadi, ndak usah galuik-galuik, ndak usah bacakak-cakak. Iyo. Sabab beko dicaliaknyo dek urang rami, dek urang tuo, ndak rancak dipandang urang doh. Jadi, kalau kawan-kawan dunsanak kasadonyo yang mampunyoi pasangan ko, di elok-elok je lah. Iyo. Tapi baa ko, Randa? Wak caliak-caliak anak-anak mudo zaman kini ko, Randa. Kalau inyo dakek-dakek mah di kini ko, inyo bagaluik karajonyo. Ah, tapi kalau lah jauah-jauah nyo ko, ah, bajauahan. Acek di siko kan, acek di Sungai Naniang kan. Ayo. Oi. Kangen-kangenan karajonyo. Itulah anak-anak kini, anak-anak mudo kini. Tapi baa lai. Iyo. Itulah prinsip urang kini. Mungkin itulah kebiasaan atau baa. Iyo. Wajar kan, cemburu tu wajar. Iyo. Dalam hubungan, suatu hubungan pasti ado pertengkaran. Dalam pertengkaran